Assalamu alaikum. Koumor muúntu hóraf hoileyó, bura hotá hoileyó, koume zodi naforot goilleyó, híinoré honó sai nofarir, báfi nofarir. Hoir masé, mesalor mazé ekkán hoir masé hán mura fara bóle, hán baijja baijja. Añára biccác nogoittám hotá yían. Añárar maa baf ókkole, añárar murubbi ókkole, añárar dada dadi ókkole hoitó de. Faní sára, faní tuáibolla bóli hoir masé hán baijja baijja hoóde háñtto mura fara. Hé, zetók hoiyé, kúb báfilam. Uggúa maincóttu uggúa mura faraité uté asé, beca beci muckil zagói, forbac hára foré. Zodi 30 uggúa hoir masé zodi hán mura fara foré héen goddé óile, faní tuáibolla bóli hoi. Iín tuya muya hotá de noó. Tóile beggín Allaye gorí faribó. Hotá yían bilkúl sóiyi lot fa za. Kiyólla? Hoir masé faní baade súanar uore uilló mottor, íte hán baijja baijjai, hán mura fara fare de, hán mura fara fare de zinis yían hoir masór mehénnote dahá za. Buijjó né? Dilor mazé ehsas óde, e háne baijja baijja engori tani tani mumikká za de yían. Hoir masór forano doro atin. Toi hotá hoitó aiccé de mui báiyain. Yiántu gelde háli añárar Abdullah bái hodún hotá hoiyé. Bicí muáinni zara hotá. Híinor mutallafe ar social media mazé, ar nizor koumiyotir mazé, ar nizor zatir ofadarir mazé añára ham goijjí de duniyar mazé hoddúrot foóñssi, ar duniyar mazé koumiyotilla de, koumor zatilla, azadilla hottór ekkán ham goijjí hoódde hotá yían. Beggúnore milai manúic horé, azadi horé, añára horé. Beggúnottí rasta, honó rasta nái, honó ekkán sóic nái, honó ekkán hamor uttóno nái. Yá baade yó añára ham horé goijjí, koumolla de, koumor azadilla. Sirif ekkán siz dahá za, beggúnore zasé ham goijjé hoódde híin, duniya social media mazé ai koumore indila bana félaiyi. Añára hodún ham goróinna boinní, baare boi táki, tonzim baini, ledaror nam di, elomdaror nam di. Mui onoráre honó íngsa gorí hotá hoómot de noó. Mui íngsa goróm de ere utottí ói no farim. Tóile tuáñrar ham horí giyé goi, tuáñra horí giyé goi, koum horí giyé goi, azadi horí giyé goi. Honíke hoi faribá né añárar muúntu ekkán? Tuáñra beca beci ham goijjó, yá baade tom bosótti Rohingya Salvation Armyr against leká ducmoni gorá. Ín zatir koume goijjé diya. Yá baade Mog loi sáñti diya, Moge Rohingya koumore mara zobinor bútore ehóno. Yá baade tuáñra goijjó de ki, turamura Rohingya koumolla riport diyó, midiyar mazé ai hotá hoiyó, e Rohingya koumor ham híin na. Tóile híine zobin ade meri fane, azadi fane. Tóile tuáñrar ham gorá híin, ar kiccú nái. Buijjó né? Yá dece bidece maiyafuain hodún duñror. Yá dece bidece maiyafuain hodún duñror. Yá maiyafuain dún dai hodún nilli. Buijjó né? Te ki goittám, háre hoiyúm boi? Zobin to meri to dóngco gorí félaiye tuáñra. Siyasi votor gulo hoi. Koumore de nezat di no faribá. Koumore ettór hosúr gorar mazé no féla foittó, koumore ettór azadittú dur gorá no foittó. Koumore zasé ettór bulabazi no diya foittó. Na tuáñra azadilla ham goijjó, na zobinor merilla ham goijjó, na lorai fósolla ham goijjó. Sirif ekkán ham goijjó, tuáñrar kessú handan, tuáñrar kessú elaka, wokat, tuáñrar kessú manúic buli hoi adde zade duniyar mazé koumor muúntu foriciti saiggo, híya yó koumor muúntu foriciti no faro. Zar zar bote tete. Hono uggwá ekla, uggwá guruf bani beggúne mili no. Zar zar elaka loi tete. Tóile koumor suican, koumor raittan, koumor situation nan, Abu Ammar Jununi ani diye, híbare fac no goror, híbare zasé heskara goror, híbare zasé manúic no hor, manúic tuáñra, elomdar tuáñra, zobinola tuáñra, uba manúic no. Zibáye zobin meri azadi, hínore zasé fora felo, hínore sugu no doko. To manúic hín azad óibo né? Manúic hín azad óibar Allaye híndilla hono kitabor mazé diye né hono? Zibáye zobinor meri azadi koumore seton goijjé, koumolla uggwá netagiri híndilla uri no fare, fi sabilillah buli hoi mujahid banai no fare, híbare heskara gorodde, híbare heskara goijjíla de, híbare ducmoni goijjíla de, tóile tuáñra kiyót foóñicco ehón? Tuáñra hon zagat foóñicco? Toi tuáñrar zobin ade, tuáñrar meri, tuáñrar azadi keéngorí Allaye tuáñrare dibo? Tóile aziya tuáñra ham goijjó buli hoi koumor muúntu. Añára social media mazé ín beggín báfi, zani, buzí, fori bade hoóidde. Ín yar agottú bicí hoó giyé. Tuáñrar bútore ham goróinna manúic sirif eddúr asé de ki bana, ekkán zinis yián mui tuáñrare hoóidom. Sirif eddúr asé de ki bana, tuáñralla maijjé dóijje buli hoi riport diyé de. Te duniyai hamoc no tákibo niki? Te duniyai tuáñlla azadilla raitolla ham goré niki? Special demand, special demand or uore tuáñlla ham goróinna asé né? Special tuáñr hakiki azadilla demand ham goróinna manúic asé né? Nai. Kiyólla? Híndilla manúic uitto yó no de, aito yó no de, mumikká forok goijjé, ducmoni goijjé, hítara abe ham goróinna. Tóile manúic íne aziya zobinor adde merire horé foóñsa diye hoór né tuáñra ín? Hoddúr dure foóñsa diye? Yá 10 bosórot diya. Yá 10 bosór ór gai de. Buijjó né? Tóile 10 bosór ónor baade yó, 10 bosór ór gai de baade yó, duniyai hamoc de hoó fare né Rohingya koumolla? Kiyólla hoó fare né? Tuáñra hoi faribá genocide. Genocide loi adde e baáror manúic ín loi hono taluk nai. Ítara genocide or mukabelar mazé hono théng nai, kessú nai, suc nai, elomdar nai. Genocide fa taluk. Toi né, hétolla duniyai ín hoi fare. Te hétolla hoitó saá de duniyar suc hoikka zar ehón. Tuáñlla ki musolmanor dec matibo niki? Mate de rasta yián asé niki? Ki hone goijjó hoó faro né tuáñra? YC nam adde duniyai genocide goijjé buli, añárálla kes goijjé buli, onde hoi adde tai fariba de. Buijjó né? Europe, American hoódde, British hoódde, inore duniyar mazé añárar maa balare hone kesor gorí diye hoó faro né tuáñra ín? Eé? Tinnúa sairgúa manúic, elaka manúic. Buijjó né? Tinnúa sairgúa elaka manúic. Koumolla hone ekkán deen loi adde ham goijjé de nai. Deen loi ham gorí fare de endilla manúic nai. Ham goijjé sirif bana turamura riport diye. Turamura bana sirif riport diye de. Ze ripotor zoriya koumor duniyaye rait meri hone kessú suke dahá uddá no za. Ótoba ne, uggwá fos asé, fos suare zindigi bór ducmoni goitte goitte, fose ki goitto? Fose rait ade meri ani fare niki? Fose mukabela gore de. Rait ade meri anibolla manúic bana gore de. Híinore aziya tuáñra todde híin boniba, tuáñra zasé ki goijjó? Fostinore ducmoni goitte goitte 3 bosór tui aziya koumor hók, koumor meri, koumor azadi 10 bosóror matár mazé aigiyé goi ehón. Monti ho bosór lagibo? Híin hone goijjé de? Híin tuáñra no niki? One naki no? Kemor mazé manúic mara, hó ziya fazat, koumor situation ore, koumor right ore dure, Allah zane hondilla. Tóile ehón aikka hom mazé hodún ma bola, ehón military soisso na tuáñra ehón. Military goródde plan ki hobar nai? Military ye decór bútore dóngco gorí félaiye. NUG, MNUG uddá foul ói giyé goi. Buzó né, Kayang uddá foul ói giyé goi. Mari beggúnore ekkuare military bútore golar. Mari mari golar de. Zappure gola foribo military bútore. Golai bade óde military but gorí Thailand e zaiya de zasé, háliya gel de háliya zasé, musaba goijjé goi. PTF, MTF za za gorí roiyé. Thailand e ki ham gorér buli hoi. Thailand e hoddé ya, government bane democracy anibo de yián sóiyi. Añáttu talloi mila forer. Talloi fúfong gora forer buli hoi zai mille goi. Mane, tóile inor sóic ki? Óde óde Min Aung Hlaing hoiyé de hotá hín. Mane, Rohingya fone, Musolman fone, Bangali fone, mui hoi no farom. Kiyal gorí táikko. Fose kessú gorí no faribo. Añárar fose ki goríbo? Há? Fose anedde hókkanore duniyaloi milai. Rohingya zatire mondi zate nazat dibolla lorai goredde hínore zodi tuáñra ducmoni gorí British, American, Europe, inore zodi tuáñra nattafaki dahá zatte, jinis yiánore zodi duruni ala falai de óile siyasotdan nai, fosir ibar bútore elomdan nai buli hoi duniyare bezai óte tuáñra manúic hodún, híndilla nakista manúic hodún tuáñra aziya koumor hók adde merire hoddur dure foóñsai diyo. Te duniyai kiyólla matibo? Tuáñra sob somoi hotátti fosala nattafaki. Zatir azadilla hone turamura riport. Híine koumor lidar boni no fare, elomdar boni no fare. Híinor modde duniya hamuc táke. Manúic iín to, zati iín to uine. Inor bútore zasé kuñsiyal. Iín eddúror modde filiyóre buli hoi, heddúrot uisu kuaise mala buzi kéla hone ói zagói. Lekin homti hom, fos zati uwá Allaye rahmot goijjé de na. Heddúror modde zasé. Allaye uñddi. Allaye uñddi de. Tiki asé de yián. Fos íba hótom ói zaito buli koumottú ar social media modde táa no foitto. Kessú gorá no foitto. Allaye rahmot goijjé de. Buijjó né? Fos fati gitta aibáijje de. Mui koumore yián homor, wallah, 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 la ilaha illallah. Tuáñralla honó azadir muka nai, honó merir muka nai. E barar manúic iíne tuáñrare zindigi bór azadi, meri kessú ar di no faribo, itarar bútore kessú nai. Te fosor torfóttu lorai gorat asé. Zodi fose zodi híndilla lorai gorat mazé zodi aró ho bosór mondi lorai gora foredde óile, yián Min Aung Hlaing ye hoi fare, Cina ye hoi fare, duniya ye hoi fare. Te ho bosór lorai gori fariba? 3 bosór te híndilla lorai gori gori todde óile koumor hók meri, koumor zati asé né? Koumor hók asé né? Koumor azadi asé né? Há, tuáñra báfi só. Koumor hók, koumor meri asé né? Te fose lorai gori gori táibo deri. Buijjó né? Fose lorai gori gori táibo deri. Te etolla hoito samodde fose hók, right, meri hoddé yián tuáñrare hoóñtte di farim buli hoi no fare. Hoi faitto. Buijjó né? Barar manúic iíne saf gori dóngco gori félaiye. Hoddúr dure foóñsai diye fare né hók kanore, meri kanore. Etolla hók adde meri nai. Hók adde meri nai tuáñralla. Buijjó né? Min Aung Hlaing e suc aníbo de ibár mazé eriya, Aikkafor mazé dóilla, Cópuror mazé dóilla, tar baade Rasidor mazé dóilla, Mraur mazé dóilla, tase beggúnore ki, inore milaiya de ek dóilla gorí, kemor gúnore ek dóilla gorí felibo. Hone mati faribá? Hone ki gorí faribá? Há? Tuáñra saiyó né, ek hotá hoilum. Te fakká óde óde ze manúic niholi giyé goi. Fakká óde óde ze manúic niholi giyé goi, zobini meçi eri di. Tuáñrattú ham gorónna asé héen hoiyé dé, tuáñrattú meçi ola azadi ola ham gorónna héen hoiyé dé, leadership asé héen hoiyé dé, e muúntu aiyé dé buzí faribá ya. Leadership hottór, ham gorónna goijjé dé, hondilla gorí goijjé, hítara ki tuáñralla ham goijjé, naki tarár riport kessú hotá hoiyé dé midiyar mazé, social midiyar mazé, ai naki tuáñrare dúka diyé dé, zinis inore buzí faribá ya. Te né? Te kome hobo de giri budi hote añára no zaiyum. No gile fire sam hondilla uru de yián sai faribá ekop. Híyan aiyér muúntu. Buijjó né? Duniyare dahái dahái maredde, duniyai ham muckil hobar tuáñra. Uçe uçe maredde darit. Thailandor bótar Kayam Pirinir miya boddit, tar baade folana zagat, ehón PDF, MTF zade NUG de amburor goi. Min Aung Hlaingor bútore goli bolla. Hoi faro na ma bolla hondilla giyói. Here Kayang le adde asé, giyalor bazer amotto Borma le bazer, tarar bútore. Boddilla bazer. 36 sanguri biliyo sai táko tuáñra. Buijjó né? Ei Amerikanor hókumote ze ma bolla gin goijjé, añárálla kiccú no goré Amerikane. Kiccú nai. Bideciye kiccú no goré, lagai di sári di. Asé né? Dekí faribá e muúntu. Allah basaile dekí faribá. Buijjó né? Muúntu dekí faribá. Kiccú azadir nozoriya, kiccú dahá no za haram. Lasot mazé Min Aung Hlaing hókumot bani baade ekkuar uggwá coiya goribo de, coiya gorar mazé hédin buzi faribá de ki kemor manúic zobin kiyólla eri diyo de yián. Hédin buzi faribá de ki aibá na no aibá de yián. Hédin buziba de ki fire sam hondilla hoto mikkátu ulda de yián. Sai faribá. Musolmanor decor acá no goijjó iín. Bormir zobanar mazé zasé Mogor adde military zuab dibálla. Hók nahók dahái dibálla Mogor lobi ókkole propaganda gorédde Rohingya koumolla. Híinor babote ódin Bormir midiya banaile Rohingya koume híinore sóke no deké, híinore no sine, híinore like no goré, híinore share no goré. Kiyólla? Koum ibár notija nosibor modde duk asé de. Tuáñralla ódin Rohingya midiya banaiyé de, e tuáñrar azadi híin, tuáñrare midiya híine azadi dibo. Buijjó né? Kiyólla tuáñrar nosol híin to, tuáñrar bútore kessú nai to. Ar tuáñra fori no zano, no buzó, like no goró. Ar te né, kiyólla fori no zano, no buzó, like kiyólla gorá forer hoddé hotá yián eriya. Ó tuáñra buzó de ó, Rohingyar midiya banaiyé de. Híinor gujjaiyó nai, agaiyó nai. Híine ekkán sidi, tini ekkán balu borabor sidi no faribó tuáñrare. Tuáñrare kessú Rohingya hotá hoddé. Lekin tuáñrar híinore no fúno, en hoité no fúno. Híine tuáñrare meçiye di no faribó, azadi di no faribó, kessú di no faribó. Ítara Mogore zuab di no zane, ítara Mogor paper fori no zane, Mogor situation no zane. Híine ódin YouTuber foisa hamadde. Ar te né? Tarfore tarare hono duc didde no. Te Rohingya hotá fúnodde, Rohingya midiya soódde, manúic híinore homodde. Azguri uitarare no. Buijjó né? Ítarare homodde. Te tuáñrar wakat, tuáñrar meçi, Rohingyar midiyar mazé. Tuáñrar azadi. Aiyéra muúntu, taim muúntu fuñsar gaiya. Buijjó né? Ek fura de social midiyar mazé matite mon tutulo no accíl. Buijjó né? Tutulo nai, naiyó, tuli felaiyum. Te né? Bangili faiba né, Musolman faiba né, yá baade azadi faiba né, meçi faiba né, Rohingyar midiyar hotá loi adde zasé Rohingyar midiya faiba né, bafo. Ó Bormisor mazé Moge tuáñrare fun maredde, tuáñrar kuttar nane gorí goredde, Tuáñra zatire, tuáñrar mirire nafawán gorédde, híin nobuzíba, híin fori nozaníba. Híin tuáñralla saladde Rohingyar midiyar mazé hotá hoódde, híin fori nozane. Ar tene, toi tuáñra híinore za laik goró, tuáñrar midiya goré, tuáñrar hákikot goré, kiccú nái. Ar tene, tóile ki goríba? Bormis zobanor mazé endilla manúic ókkol banai adde asé, Mogore adde Bormare zuab dibolla. Niyalai di midiya híinore lain nogoijjó goi. Hala nobuzír to, nozanír to. Añára manúic uin zobin eri di dai goi, añára nobuzí Bormis, Borma hotá nobuzí, Mog hotá nobuzí, fori nozaní. Ó, fori nozaníle ziín buzó, tuáñralla midiya ókkol niyalaiyé, bodilla midiya ókkol, híin zai laik goró goi. Híin laikor mazé meriye faiba, tuñíyo tái faribá, azadiye faiba, tuáñr gór faiba, beggín faiba. Buijjó né? Beggín faiba. Fusár loi saiyó na. Engori añára mehénnot gorí aní aní añáráre Rohingya zobanor mazé hóbor fúnai dór. Tuñí añáráre ekkán khet di faribá né, zobinor meri di faribá né, Arkanot di faribá né? Yián fusár loi saiyó na. Toi tuñí Mogore Rohingya hotá hoódde iín loi ade zuab di faribá né? Ítara buzíbo né? Yián fusár loi saiyó na. Buijjó né? Ó maincór koum, ó maincór buniyad. Ei social media mazé zete dóilla manúic asé, zete dóilla soler hálot, héte dóilla tuáñrare goríbo de yián. Héte dóilla goríbo de yián. Honó surot nái. Ír uore híin ham gorér buli hoi tuáñrare héra kemor mazé aiyér zobinor mazé manúic gólai di no fare. Bangladecór hókumote tuáñrare manúic tuáñra ere táko, decór bútore no zai buli hoi sóli rakí no fare. Duniyaiye manúic iín gola buli hoi, Min Aung Hlaing ore request gorí, manúic iín gola bai no fare. UN or héng hoilé, UN or manúic iín zasé, UN e Bormatte manúic iín loi za foribo, Rohingya de héng hoilé, Min Aung Hlaing híin no fúne, híin nái duniyai. Yar baade Min Aung Hlaing hoibo de ki, mor issá mozin, mor hotá loi, mi aní, mi duniyare deké fán. Héng gorí gorí, saran dóri dóri, héng gorí gorí aníbo de ya. Ek azzon, ki ki nam loi aníbo saiyó na. Toi tar baade ki goijjó? Añárar zobin no der, añárar medigan no der, añárar kiccú no der. Beggín loi félaibo. Tóile decór bútore asé de inore, ziyán mone hoó, híyan di, ekkuare duniyare tamacá dekáibo, sai táko. Assalamu alaikum.